Хыпарсем малла итлӗр. Тавар туянаканӑн правине пӑссан унӑн ӑҫта каймалла-ха? Ун пек чухне хӑвна мӗнле тытмалла? Ку тата ытти ыйтӑва Шупашкар администрацийӗ ирттернӗ тӳрӗ линире сӳтсе яврӗҫ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗҫ, тӗрӗслев ирттермелле терӗҫ. Акӑ Байконур микрорайонта пурӑнакан пӗр арҫын тавар туянаканӑн правине хӳтӗлекенсем патне пӗрре ҫеҫ мар пулӑшу ыйтса тухнӑ. Арҫын каланӑ тӑрӑх, вӗсен ҫуртӗнче сӑра барне килсе ҫӳрекенсем шӑв-шавпа чӑрмантараҫҫӗ. Хула ҫыннине сӑра барӗ ача-пӑча центрӗ ҫумӗнче вырнаҫни те пӑшӑрхантарать. Ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн потребитель рынокӗпе предпринимательствӑна аталантарас тенипе ӗҫлекен управлени пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова хуравларӗ. Эпир ку кафере сахал мар тӗрӗслев ирттернӗ, асӑрхаттарнӑ. Ӳсӗр ҫынсем тытӑҫса ҫапӑҫнӑ тӗслӗхсем пирки эпӗ илтмен. Енчен те кафе хуҫи йӗркене пӑхӑнмасть пулсан сирӗн ыйтӑва ҫирӗп пӑхса тухатпӑр терӗ. Тепӗр шӑнкӑрав вара ҫамрӑк каччӑран. Нумаях пулмасть вӑл пӗр лавккара кинеми суту-илӳ сӗтелӗнчен сӗт банки ӳкерсе ҫӗмӗрнине курнӑ. Уншӑн ӑна сутуҫӑсем укҫа тӳлеттернӗ. Кун пек лару-тӑрӑва пиртен кашни лексе курнӑ. Анчах та ун пек чухне хамӑра мӗнле тытмалла-ши? Роспотребнадзор специалисчӗ Анатолий Давиденко каланӑ тӑрӑх, ватӑ ҫынна таваршӑн укҫа тӳлеттерсе тӗрӗс мар тунӑ. Уншӑн лавкка администрацийӗ яваплӑ. Саккун тӑрӑх ку е вӑл тавар юрӑхсӑр пулсан потребитель ӳпкев ҫырса тавар укҫине каялла тавӑрма пултарать. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем ирттерни, паллах, потребительсен умӗнче сиксе тухнӑ ыйтусене туллин татса пама пулӑшмасть. Тавлашуллӑ лару-тӑрусенче вара ҫынсене пулӑшасса шанатпӑр терӗҫ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Оксана Замятина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов.